Presente, miembronan di prensa i tambe komunidat ku ta sigui nos atraves di e kanalnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou i tambe medionan di prensa. Bon bini na un konsulta ku Promé Minister riba 28 di yanüari 2020 i seguidamente mi ke rekonosé e ora e presensia di nos Promé Minister señor Eugène Rhuggenaath ku awe lo elaborá riba e siguiente dos tópikonan, esta relato biahe di trabou pa Hulanda i último desaroyonan rondó di refineria. I di e forma aki tambe ori mi ke pasa palabra pa nos Promé Minister. Danki, Melinda. Bon bini na nos enkuentro semanal. Kaminda nos ta duna briefingsnan i bèrdat lo mi kier tòg duna algun impreshon di e último biahe di trabou ku mi a hasi na Hulanda, kaminda mi a kompañá mi kolega Giselle McWilliam, ku ta minister di Desaroyo Ekonómiko, pa un konferensha di kolaborashon na Rotterdam. E konferensha aki tabata un bishita di trabou ku nos a label tambe un konferensha di kresementu, komo ku esaki ta den kuadro di e kolaborashonnan ku nos ta buskando ku Hulanda, den e kaso spesífiko aki e gemeente Rotterdam, pa por ehekutá nos groeistrategie, ku naturalmente tin komo un di e pilánan sumamente importante desaroyo ekonómiko. Awor e pregunta ta bin naturalmente dikon Rotterdam i kisas dikon un gemeente, na mi kuminsá ku e último, pasobra naturalmente nos tin kolaborashon ku bo por bisa Rijk, ke men di ta ministernan di Reino, kada un di nos tin nos kolaborashon direkto ku koleganan na Hulanda i den e kaso di groeistrategie naturalmente nos tin un groeiakkoord ku a firma ku minister Knops. Pero den práktika bo ta mira ku pa lokual ta pais Kòrsou su kontenido di di gobernashon ku no solamente tin di aber ku leinan, ehekushon di lei, tratadonan, pero tambe ehekushon bo por bisa operashonal ku gemeentenan ta muchu mas konosí kuné i manera nos sa ku na Hulanda kada gemeente, kada region tambe tin su kontenido i aktividatnan ekonómiko i nan manera pa promové i krese esaki. I komo tal nos a orientá e ora ei riba Rotterdam, mirando na promé lugá e similaridatnan ku nos tin. No solamente gobièrnunan, pero nos komunidat, nos yunan di tera tin un konekshon, bo por bisa, familiar òf di estudio, etcetera, tin un band, manera nan ta bisa, ku Rotterdam di hopi aña kaba. Mi mes, komo un ehèmpel, a studia, bo bisa, pa riba nivel di masters, mi a hasi mi estudio na Rotterdam, djis komo un ehèmpel. Pues bo tin un band natural ku e siudat ei kaba, hopi di nos. Banda di esei, i lokual mi tin bisa tabata un refresher pa mi durante di e bishita, ta ku Rotterdam tambe mester a pasa den un periodo di transishon, asta bo por bisa krimp i krisis ekonómiko, kaminda nan mester a bai transformá i inová henter nan ekonomia, inkluso den haf, pero tambe den sentro di siudat i enfoká riba sektornan nobo. Kemen di einan tambe nos a mira ku tin similaridatnan den e trayektoria ku nos ta pasando awor aki komo Kòrsou, kaminda nos ta konfrontando un situashon, bo por bisa, di no kresementu ekonómiko, pero kaminda bo sta nos ta pasando den kambionan kaminda tin ku fortalesé naturalmente nos pilanan ekonómiko tradishonal, manera esun di refineria, energétiko, sektor finansiero, pero tambe mester traha riba e pilanan ku ta kresiendo manera turismo i pilanan nobo manera parti di agrikultura, ekonomia sirkular, etcetera. Pues un delegashon konsistiendo di ami, kolega Giselle McWilliam, komo Minister di Desaroyo Ekonómiko, ku bo por bisa tabata e lider tambe di e programa na Rotterdam, huntu ku algun kompania di gobièrnu i tambe di sektor privá. Kompanianan di gobièrnu a inkluí CPA, CDM Holding, RDK naturalmente i Corinda i Aqualectra, i tambe ta tin kompanianan di sektor privá. Si mi ta kòrda for di kabes, por ehèmpel, Maduro Holding tambe, ku ta un kompania importante den nos haf, tambe tabata presente. I despues di e bishita aki nos ta tin un seshon tambe kaminda nos a destilá tur lokual nos a opservá i siña for di dje durante di e e programanan ku ta tin na Rotterdam i a konkluí ku ta bai kana un kaminda huntu, un roadmap, i ta trahando riba esaki kaba pa nos por desaroyá nos ekonomia segun e parti portuario, e parti den nos hafnan, na un manera integral. Kanando huntu pa yega na un desaroyo huntu. Pasobra lokual nos a konstatá, por ehèmpel, ku si nos wak Schottegat, bo tin diferente kompania di gobièrnu, pa mi no menshoná e otronan, ku tin e asina yamá ròl di landlord. Pa mi duna un ehèmpel, bo tin RDK ku tin basta tereno den Schottegat, bo tin CPA tambe ku tin tereno, bo tin CDM Holding tambe ku tin tereno, i si kada kompania sigui desaroyá a base di nan plan stratégiko individual, unu, bo ta pèrdè oportunidat, pasobra bo ta haña kompanianan ku kisas tin be tin interes ku ta kompetí, pero tambe bo no ta logra di desaroyá un totalidat pa saka e máksimo potensial for di e, bo por bisa, e área di desaroyo aki. I lokual nos a mira na Rotterdam tambe, no solamente nan a traha riba aktividatnan, bo por bisa, segun un plan mayó, un masterplan, pero tambe nan a traha riba loke nan a yama clusterversterking, kaminda netamente bo ta trata di kombiná diferente, bo por bisa, aktividat den bo haf ku ta komplementá otro i logra e ora ei un impakto muchu mas grandi. I einan mi tin ku bisa si ku mi kolega Giselle McWilliam, ku tabata mas enkargá ku e programa na Rotterdam, den transkurso di e próksimo dianan lo bai muchu mas den e kontenido di e bishitanan ku a hasi diariamente, henter siman for di djaluna te ku djabièrnè, i tambe bishitanan spesífiko ku nan hasi i kiko nos a siña for di esaki. Si mi papia di clustering, por ehèmpel, kiko nos a mira? Bo ta mira ku kaminda ántes ta tin aktividatnan di, por ehèmpel, konstrukshon, mantenshon di barku, ku ta aktividatnan ku ya no ta eksistí mas prominentemente manera ántes na Rotterdam. En bes di esei a bini clustering kaminda ta kombinda kompanianan ku ta traha riba produktonan inovativo ku estudio. Ke men di bo por hasi estudio tambe riba diferente bo bisa área ku tin di aber ku inovashon etcetera. I asina ei a krea clusternan ku a trese bo por bisa un transformashon pero tambe un perspektiva nobo pa lokual ta ekonomia di Rotterdam. Kombinando kampusnan pa estudio, kaminda tin kompanianan ku ta eksperimentá ku produktonan nobo, un di nan ku nos konosé ta Damen, por ehèmpel, ku a base di research ku a hasi na Rotterdam a bini ta usa 3D printing pa konstruí laga nos bay chapaletanan pa barkunan, djis pa nombra un ehèmpel ku ta konosí. Pero mas ku esei Rotterdam i otro siudatnan den region a bini na traha riba modelonan di kolaborashon kaminda no solamente gobièrnu òf gemeente den e kaso ei ta kana huntu ku sektor privá, e sektor bo bisa akadémiko di siensia, NGOsnan etcetera pa huntu bo bisa kana a base di un roadmap, inbertí den inovashon pa asina ei traha riba e top sektornan nobo. I Kòrsou tambe ta netamente na un momento kaminda nos tambe tin ku dal e stapnan bo por bisa grandi, loke mi a yama giant steps, i pensa riba e futuro. Kiko ta e inovashonnan ku nos por krea akinan? Kiko ta, bo por bisa, prosesonan òf aktividatnan komersial, ekonómiko ku nos por start akinan den kuadro di loke nos a yama un living lab, kaminda, por ehèmpel, si nos papia di e sektor energétiko, kaminda ya kaba nos ta un lider asta den Reino, pa lokual ta desaroyo sostenibel, pero tambe otro posibilidatnan si nos papia di e blue economy, por ehèmpel, kon nos ta usa nos rekursonan natural. Òf loke nan ta yama e circular economy, kon nos ta sòru pa bai na un komunidat i prosesonan industrial, prosesonan komersial ku ta produsí loke nan ta yama zero waste òf ta rehusá den proseso di konstrukshon òf produkshon di produktonan bo por bisa waste òf sushi, mirando sushi no solamente komo algu pa benta afó, al kontrario algu ku bo por usa pa generá bo bisa produktonan i aktividat ekonómiko for di dje. Tur esakinan ta kosnan ku nos a siña durante di e bishita aki i nos a mira en realidat kon esaki ta wòrdu pone den práktika. Si mi papia di e sektor energétiko so, un bia mas, i esei ta relashoná tambe ku kombersashonnan ku nos ta tin anteriormente over di futuro di nos refineria i terenonan ku ta kai bou di RDK, awor aki ta e momento pa nos pensa en bèrdat unda nos ke ta aki 20 aña, 60 aña, 90 aña. Dikon? Pasobra un di e dichanan ku a sali for di un di e bishitanan ku a hasi den kuadro di inovashon, den kuadro di transishon energétiko ku tambe ta un di e mishonnan di Haf di Rotterdam, nan ta bisa awor ki tin momentum, awor aki bo tin ku subi e ola pa e desaroyo pa e añanan ku ta bini, pa ora bo bisa aki 30 aña bo ta un lider riba e tereno di, por ehèmpel, energia renovabel òf energia duradero, manera nan ta bisa. I na ingles nan bisa: "We have to ride the wave at the right time." I mi ke enfatisá un bia mes, awor aki ta e right time sigur pa lokual ta papia nos trata nos haf, sigur pa loke ta trata e terenonan ku ta kai bou di RDK i otro áreanan, si nos papia, por ehèmpel, di kiko lo por sosodé na Malpais, den kuadro di transformashon di sushi pa energia i otro aktividatnan ku tin di aber ku no solamente ekonomia, pero konservá bo biodiversidat, bo medio ambiente. I un bia mas, den kuadro di kolaborashon, pasobra esei tabata e meta tambe di e bishita aki, purba haña e konekshonnan ku nos mester pa kolaborá, sea riba nivel di gobièrnu òf nivel di área di desaroyo, si nos papia di haf. Proyektonan tambe ku a bishitá, pasobra laga nos ta sinsero, Kòrsou pa hopi aña a isolá su mes den e tiponan di desaroyonan aki. Kòrsou komo pais, pasobra klaro, nos tin ehèmpelnan, bo bisa individual di kompanianan òf personanan eksitoso, pero komo pais nos mester wak den region i den reino kon nos por estrechá e lasonan di kolaborashon pa asina e nos bo bisa duna un boost na nos propio desaroyo sosial ekonómiko. I si nos papia di haf, naturalmente Haf di Rotterdam ta esun ku ta den reino ku ta e haf mas grandi na Europa, ku ta un haf tambe ku a konosé prosesonan di transishon manera mi a menshoná, kreando aktividatnan ekonómiko nobo, por ehèmpel kamindanan pa start-up companies, transishon energétiko ku mi a menshoná i tambe e parti di inovashon. I ta bon pa kòrda ku Haf di Rotterdam ta un haf ku tambe tin kolaborashonnan rònt mundu. Por ehèmpel, na Oman, na Medio Oriente, nan a yuda desaroyá un haf ku awor ke a bira un haf kompetitivo regional. Nan a kuminsá komo konsehero, manera ta e kaso ku Kòrsou, pero despues nan tambe a invertí den e desaroyo di e haf ei. Meskos nan ta enbolbí na Brasil i asta, pasobra aña pasá mi tabata m'a partisipá na un konferensha marítimo na Panamá i bo ta mira ku Panamá ta mira Rotterdam komo ehèmpel, komo modelo, ta nan bo por bisa role model kon nan ke desaroyá òf sigui desaroyá e kanal di Panamá. Pues ta oportunidatnan ku nos tin na nos alkanse ku nos tin ku hasi uso di dje i ya kaba mi por bisa nos tin kolaborashon ku Haf di Rotterdam ku ta yudando nos pa traha riba e asina yamá roadmap pa desaroyo di nos hafnan. Un otro bishita importante ku nos a hasi ta ku TNO. TNO, manera nos sa, ta un instituto sientífiko ku tambe tin e lema "Innovation for Life". Ami personalmente gusta e parti ei pasobra e ta inovashon tambe ku un meta mas grandi ku ta mehorá bida, ku ta lokual nos ke. promové akinan tambe na Kòrsou i nan ta traha ku ministerionan na Hulanda, por ehèmpel ministerionan di Ekonomische Zaken, Klimaat, Defensie, Infrastruktuur, pero tambe ku kompanianan. I dor di kolaborá ku TNO, bo tin tambe e ora ei via di nan e posibilidat pa por traha ku tur e ministerionan aki tambe, pero tambe kompanianan ku tin di nan tambe ta kompanianan mundial grandi ku awor aki tin bista riba Kòrsou. Pa nos bai bèk un ratu pa lokual ta TNO, pasobra hopi be ta puntra, bon, ta hasi biahenan, pero kiko e follow up ta? Ta asina ei ku durante di e promé Bon Bini for Business Conference na 2018 nos a firma un MOU ku TNO, ku ta tin diferente área di kolaborashon bou di dje, prinsipalmente e Ministerio di VVRP ku ya ta tin kombersashonnan andando ku TNO, ku a logra di desaroyá òf un di e proyektonan ku a sali for djesaki ta e asina yamá Digital Twin. Kiko un Digital Twin ta? Práktikamente e ta un mapa digital di Kòrsou, ta un modelo ku bo por usa pa asina simulá diferente senario pa bo determiná kiko ta e mihó setup pa sierto desaroyonan. Por ehèmpel, si nos papia di kon nos ke bai kambia nos transporte públiko pa e ta mas efisiente, pa e ta ménos kostoso tambe pa tur e usuarionan, pa bo tin mihó on-time performance, pa e ta ménos kostoso pa lokual ta kombustibel, etcetera, etcetera. Tur e ingredientenan aki bo por hinka den mapanan pa desaroyá e logístika nobo di bo transporte públiko. Meskos pa bo vianan, transporte riba su mes, bo kayanan, kon bo ta bai evitá, por ehèmpel, kongestion ku nos konosé den sierto áreanan di Kòrsou, manera riba Caracasbaaiweg, ku no tin solamente di haber ku konstrukshonnan ku a tuma lugá, pero tambe, por ehèmpel, kuantu zijweg bo tin, kon bo ta organisá eigenlijk e tráfiko. Tur esakinan por hasi ku e Digital Twin aki ku mi ta hopi orguyoso pa bisa ku den kolaborashon di VVRP i Minister di VVNP tambe i Universidat di Kòrsou ku e Digital Twin ta aki. Studiantenan ya kaba ta trahando kuné, nan ta preparando pa por traha por ehèmpel na VVRP usando e modelo i tabata un gran satisfakshon di mira ku asta un di e studiantenan aki Awor aki ta koriendo stage na TNO na Hulanda ei. Mi no a logra top'é paso nèt e momento ei e ta tin un otro sita na un otro siudat. Tambe den e a basá riba e MOU ku nos a firma aki, RDK tambe a traha ku TNO riba desaroyonan alternativa. Manera nos a bisa ku e terenonan ku no ta wòrdu utilisá pa refineria òf na Bullenbaai, pero tambe esnan ku awor aki e kasi 200 hektarenan ku a bini liber despues ku a sera kontrato ku Clash, awor aki ta oportunidat pa bini ku desaroyonan pa futuro, lokual mi a yama Horizonte Nobo i einan tambe a traha ku TNO a base di investigashonnan. Nan a bin ku un fact-finding mission, nan a hasi investigashonnan pa determiná presis ta kiko ta e tipo di aktividatnan ku por bin ku ta pas den e maneho di meo di desaroyo ekonómiko, Minister, pa lokual ta e transishon energétiko, pero tambe manera mi a menshoná e parti di inovashon. Antes mi a papia di un Brainport Curaçao, por ehèmpel, kaminda bo ta bai konsentrá aktividatnan di inovashon riba un área geográfiko i circular economy ku mi a menshoná kaba, pero TNO a desaroyá algun idea konkreto i ya kaba ta den kombersashon ku kompanianan ku awor aki ta bezig ta wak pa wak si nan por bin inbortí den kuadro di e Living Lab aki pa bini ku e aktividatnan i e trabounan pa e siguiente generashon. Pasobra komo gobièrnu, klaro, nos tin ku keda mira dilanti, nos tin ku mira kiko nos por realisá awe, kiko nos por konstruí pa mañan, pero tambe pa futuro añanan, kua ta e trabounan pa futuro. I nan mi ponele aserka pa evitá ku un bia mas nos a pará dilanti porta ku un aktividat grandi ku nos a dependé hopi aña di dje, ku ta e aktividat petrolero di refineria, ku ta lanta e ora atrobe un angustia ta kiko ta para ku e kuponan di trabou. Awor aki nos tin e chèns pa evitá esei, pero mas bien ban konstruí e. E horizonte nobo, e siguiente generashon di bo por bisa sektornan ekonómiko ku lo por tuma lugá den nos haf i tambe a base di e modelo di clustering ku mi a menshoná ei. Pues einan lo nos sigui duna informashon. E idea ta ku awor aki ta kabi finalisá e roadmap pa lokual ta e desaroyo aki riba e terenonan ku a bini liber, e terenonan ku ta disponibel bou di RDK i huntu ku e otro kompanianan, so tin di nan naturalmente por transkurí riba i inkluí terenonan ku ta kai por ehèmpel bou di CPA, pa mi duna un ehèmpel, òf bo mester tin un kolaborashon ku Aqualectra. Awor aki ta bai wak kon pa traha riba e roadmap ei huntu ku potensial kandidatonan i nos ta spera ku den e di dos kuartal di e aña aki nos por presentá esaki na komunidat i kisas ku presensia di e kompanianan ku ta potensial bo bisa invershonista tambe. Bon, naturalmente pa finalisá parti di Hulanda nos a probechá di bishitá kolega ministernan bo bisa di gobièrnu hulandes. Nos a probechá tambe papia ku algun embahador, naturalmente relashonnan eksterior, DBB ta kai bou di mi persona komo minister president i nos ta probechá di hasi uso di e oportunidatnan aki pasobra tin Embahadornan di diferente pais ku ta na Den Haag ku tei nan pa bo bisa representá nan nan pais pa henter Reino. Ke men di ounke nan ta na Den Haag e pais Kòrsou tambe hopi bia ta kai bou di responsabilidat di e embahadornan aki i nos a probechá reuní ku embahador di Brazil por ehèmpel nos a papia einan Di kon i nos tin un akuerdo bo por bisa aereo di di transporte of la bisa di luchtvaart kaba ku Brasil ku nos mester bai hasi uso pa mehora nos airlift. Airlift pa konektividat aereo, pa promove turismo pero tambe naturalmente e parti di kargo, e interkambio komersial i nos a papia spesifikamente tambe no solamente kon mehora nos logistika, Algu ku ta pendiente basta aña ta un akuerdo fiskal, Double Taxation Agreement, manera nan ta yam'el ku Brazil, pero tambe interkambio kultural. Nos ta den temporada di karnaval, ke men di esei tambe ta un área riba kua nos lo por kolaborá pa asina mehorá nos karnaval i kisas usa nan karnaval pa promové esun di nos. Nos a reuní tambe ku embahador di Mexico. Meskos nos a papia riba eksplorá posibilidatnan pa tin mihó interkambio i kolaborashon bo be bisa komersial. Nos a hasi un apelashon tambe pa nan konsiderá Kòrsou tambe pa inbershonnan i pa eksportashon regional usando nos logístika i naturalmente mirando E eksperensha ku Mexico tin den e área di hospitalidat i turismo, esei tambe ta oportunidatnan ku nos por brinda ku ta nifiká ku e ta yuda fortalesé nos produkto turístiko. Pero esakinan, naturalmente, mi papel ta habri e diálogo, habri e porta i spesífikamente den e kasonan ku mi a menshoná ei, Tin un tarea pa entre otro colega minister Giselle McWilliam e ora ei cu su ministerio lo por organisa por ehempel manera nan a bin ta haci misionnan comercial, trade missions, pa e paisnan aki. Tog cortico riba refineria, e transicion cu ta andando manera nos sa dje sinku di januari 2020 tabata e fecha oficial Riba kua e transishon pa cru a tuma lugá, anto tin un gerensha bo bisa di transishon tambe in place awor aki bou di mando i guia di Jessica Russell Lucasius, konosí pa nos tur, ku a tuma over e ora e maneho di operashon di e refineria i den e kaso aki algu pa menshoná ku Kontrali na promé ku bo tin dos kompania, bo tin cru, bo tin Refineria Isla, awor aki tur kos ta kai bou di cru. Ta un kompania ku tin e parti di utilidat, e parti di refineria i parti di Bullenbaai. Esei naturalmente ta un proseso tambe bo por bisa di transishon kaminda bo tin ku. Pone huntu diferente kultura, diferente moda di operashon i tambe pago, entre otro. I mi por bisa ku pa lokual ta salario, pasobra e pregunta ei tambe mi a lesa ayera, mi a risibí ayera despensa, ku cru a hasi pago di salarionan di yanüari 2020 ayera i mi ta kere den transkurso di ayera i awe personal di cru awor aki a risibí nan promé salario. Lokual tambe ta tumando lugá ta ku e e personal di cru RDK ta reunindo tambe ku representantenan di PDVSA pasobra tin tareanan ku mester wòrdu hasí kaba parti di e handover ku ta stipulashonnan den e lease agreement ku ta tin ku PDVSA kaminda sierto materialnan, por ehèmpel produktonan ku ta den tanki, otro bienesnan etcetera tin ku wak kon esakinan ta wòrdu traspasá pa RDK i despues potensialmente pa Clash. Esaki tambe ta kanando. Sumamente kontentu, mi a antisipá algu riba e pregunta enkuanto salario, pero mi por menshoná i ku hopi beneplásito i gradisimentu tambe pa kon esaki a kana, ku te na e momentunan awe awoki 833 empleado a firma kontrakt ku cru. Tin awor aki te ainda pesnan ku falta ainda te fin di luna, 31 di yanüari, pa por firma kontrakt. Mi tin ku bisa si ku e kantidat di empleadonan aki ku ya a firma kontrato ku cru ta ekskluí si ainda 35 persona ku ta parti di e asina yamá wind down team di Refineria Isla. Refineria Isla a retené, bo por bisa, un team pa por yuda ku e parti di wind down ku mi a deskribí, inkluso e handover pa di pa RDK. Bon, pa e pa mi amplia un tiki mas riba e parti di refineria, naturalmente un di e debernan di RDK tambe ta pa sòru pa mantené instalashonnan petrolero den estado di preservashon, pasobra esaki den e periodo di transishon nos tin ku sòru pa mantené loke tin den mihó kondishon posibel pa asina ei na momento ku nan wòrdu traspasá pa Clash Nan ta kla, bo por bisa, pa start na moda di papia i p'esei tin teamnan multidisciplinario ta pasando awor aki planta pa planta pa wak kiko tin ku hasi na mantenshon durante e periodo ku e fasilidatnan aki ta kai ainda bou di responsabilidat di cru. Un bia mas pa fasilitá e restart plan ku Clash ta trahando riba dje mas lie posibel. E team di Clash manera nos sa t'ei i tambe ta bishaitando huntu ku nos trahadónan na refineria diferente di e fasilidatnan pa kabi pone e tokenan final, e detayesnan ku falta pa traha e asina yamá restart plan. Por ehèmpel, identifiká kiko ta e mantenshonnan ku tin ku bai tuma lugá, so nos por antisipá ku na mene na e momento ku Clash tuma over tin ku bai hasi e trabounan di mantenshonnan grandi, ke mende e invershonnan ku nan tin ku hasi tin ku tuma lugá i ta inventarisando tambe otro aspektonan manera lisensianan di software, suppliersnan ku mester bai traha kontratonan kuné etcetera etcetera. Pa asina ei tur informashon ta disponibel pa ora Clash tuma over realmente nos por kuminsá traha òf Clash por kuminsá traha riba e startup. I manera a indiká anterior, nos meta ta pa e handover aki tuma lugá den luna di aprel 2020. Pa lokual ta e parti, otro partinan di e akuerdo, mi por bisa ku tin un tim kaba a hasi preparashonnan i negosiashonnan ta kuminsá pa e Government Agreement, i esei ta un tim ku ta asesorá tambe pa ekspertonan di gobièrnu. Tin e Environmental Framework, e parti di medio ambiente, esaki ya ta kla i awor aki ta kanando, tumando e pasonan pa traha riba e, entre otro, e legislashon nobo ku tin ku bini i demas akuerdonan. Ta tin reunionnan ku tuma lugá, por ehèmpel, ku nos kompanianan di gobièrnu, Curoil, Aqualectra, etcetera, ku tambe lo tin ku traha, KTK, ku tambe ku tin ku tra na drenta nan akuerdonan ku Clash a hasi e preparashonnan i prosesonan di negosiashonnan ei tambe ta andando ke meni mi por bisa tur kos ta kanando ainda segun planifikashon. Por último, i nos tabata huntu ayera, mi por bisa ku den oranan di ayera tardi naturalmente mi a tuma enkargo di e kartera di Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte. Nos a reuní korto ayera na na ministerio. Awe meinta tambe mi a sinti ku sinta ku e sekretario general, e kabinete òf e tim di e minister ku a ba, naturalmente Marilyn Alcalá-Wallé, i nos a kuminsá traha e plannan. Durante e siman aki lo mi reuní ku e management team i nos lo trata di tin un enkuentro tambe ku tur e personal di e ministerio tòg pa skucha nan, pero komo minister enkargá awor aki tambe duna e siguransa ku e trabounan ku minister Marilyn Alcalá-Wallé a bini ta hasi i kosnan di prioridat ku ta importante pa diferente stakeholder i tambe vèlt naturalmente ku nos lo bai traha un plan bo bisa pa e temporada tanten ku mi ta minister enkargá ku e kartera aki nos sabi di traha riba e puntonan di prioridat. Ke men di e trabounan ta sigui un bia mas mi ta pensa ku esaki ta e mihó manera pa duna honor i rekonosimentu na e trabounan ku Mi ex colega Marilyn Alcalá-Wallé a bini ta haci, dus esey tambe mi kier a duna boso como informacion. Naturalmente den e proximo simannan aki den e e papel ey tambe lo mi sigui duna informacion na comunidad. Cu esey e parti di e briefing di awe y si tin pregunta gustosamente. Danki Prome Minister. Nos ta sigui awor cu ronda di pregunta. Kada persona di prensa tin ta haña e oportunidat pa hasi dos pregunta. Si dado kaso tin un pregunta aklaratorio, esei naturalmente tambe ta posibel. Si tempu permití, nos lo por konsiderá un èkstra ronda di pregunta. Nos ta kuminsá na nos man links ku meneer Haseth, por fabor. Sí, señor Gernat, basi menshon awor di e parti di salario ku Curio a paga kaba, anto basi menshon tambe e parti ku ta keda ainda di Afwikkeling di refineria Isla i RDK pa loke ta trata por ehèmpel kontenido di e tanki, ku mester bai pa RDK anto despues pa Clash. Pero ke hubo di e otro partinan? Pasobra e parti di tanki ta pone den e akuerdo ku e trahadónan di loke nan tin ku haña nan pago di sesantia. E ta forma parti di e akuerdo. E tanki, kontenido di tanki, asuntu di belasting, anto e parti ku nan tin na giro ku nan no por sali afó. Nan no, nan no por saki. De facto e dos otro partinan tambe ta toca gobierno. Ki bo envolvimento den esaki ta? Bon, en todo caso e parti di contenido, bo bisa combustibel cu nan ta tin den tanki ainda productonan cu nan lo por a bende, entre otro cu Curoil, claro cu esey ta beneficia e tradonan. Mi esey no ta forma parti di e handover cu mi a menciona cune. Mi no por bai den e materialnan spesífiko, pero tin materialnan ku den e stipulashonnan di e lease agreement a pone ku na momento ku tin ku bai hand over, sea pa RDK òf pa un otro operador, mester instituí un handover team di parti di Refineria Isla ku lo traha ku un handover team di RDK pa traha riba e traspasonan. Pa lokual ta giro, naturalmente esei ta keda un reto, nos ta konosí ku esei. Naturalmente esaki nos ta comprende cu ta un suma cu, claro cu mi no ta dispone di e informacion ey, pero ta un suma cu ta importante pa nan potencialmente cumpli cu e tradonan y eynan mi bisa den e deliberacionnan cu ami y sigur Minister Kenneth Gijsbertha tin cu Giro Banco Central sostene pa e comision di experto cu ta sosteniendo gobierno pa yega na un solucion Pa tur cliente, pasobra bo no por distingui cliente, pa tur cliente di Giro, specificamente nos tin cu tog pone atencion na e parti ey. Kico ta e solucion mi no ke anticipa riba dje ainda. E parti di belasting esey si mi no por contesta kico e status ta. Si nos ta conoci y esey ta normal den e tipo di afloeinan aki cu bo por bisa bo belastingdienst, inspectie lo tin cu duna un ya un resolushon òf un un komo ta e mihor sey in ieder geval un areglo pa asina ei tòg sòru pa e trahadónan lo por tin mihó benefisio di e afloeiing ei, nan nos pone den nan saku ora nan a yenta. Esei mi sa ku kolega minister Kenneth Gijsbertha ta atendé esei i ta algu normal, ke men di no tin niun motibu pa esei no keda kla. I na mes momento ku ta tratando di regla e tres puntonan aki, e parti di 185 mion ku RDK ta kobrando Refineria Isla, esta PDVSA, e ta riba mesa ketu bai, osea 85 mion ta debe, anto e 100 mion ta a base di e sinku añanan ku segun e kontratonan no a produsí manera debe ser enzovoorts. Esakinan ta keda normal riba mesa mientras ta Eseinan ta keda riba mesa, esei naturalmente ta Relashon di debe ku ainda bo por bisa RDK den kuadro di su responsabilidat tin ku wak kon pa e rekobrá, pero klaro nos ta tene kuenta pasobra e parti di e afluying ta na kumbinensia di nos tur, ounke ta un responsabilidat di Refineria Isla e ta kumbiní henter e proseso di transishon aki pa bo por bisa e empleadonan òf eks empleadonan risibí Nan pago konforme palabrashonnan ku a hasi. Ke men ta tene kuenta si mas tantu posibel ku impakto di kualke akshon legal, hurídiko ku RDK lo por tuma. Siguiente preguntanan ta pa señor Pieter. Bon tardi, señor Rugnath. Tabata tin i te ainda tin basta diskushon riba Clash si, Clash no. Meneer Clash tabata akinan di bishita, kiko tabata su Impresion mes. Hopi hende lo ke sa kiko tabata su impresion. Bon, e ta konsiente di e diskushonnan. Mi bisa nos no a amplia, mi ta tin un kombersashon kòrtiku kuné. Nos no a amplia, e ta hopi kontentu si ku e resultado. E ta komprondé tambe ku esaki tòg ta un transakshon ku no ta usual Na Kòrsou ku lo tin ku bai bo bisa duna informashon riba dje pero tambe ku e parti mas importante ta pa lokual ku a kombiní i lokual ku Clash lo por yuda nos kuné pa lokual ta nos ekonomia, mantenshon di empleo etc. Nos sòru pa tin un transishon mas lie posibel pa nos por kuminsá mira i ku komunidat en general por kuminsá mira e benefisionan di esaki. Mi por bisa ku Ya, loke mi a sinti serka dje ta mas bien un entusiasmo. Asta asina leu ku e bia aki el a bini ku su señora esposa i su yu hòmber, i el a primintí ku den e siguiente bishita e lo bini ku henter famia, pasobra e ta sinti ku tin un kompromiso di dje pa ku pa ku nos ekonomia, pa ku nos komunidat i ku lo e ke kumpli kuné. I awor aki p'esei mes, mesora ora a kaba di firma e kontrato, el a fly in rápidamente e transition team ku ta konsistí di top expertsnan pa yuda ku e transishonnan. Ke men nos no a bai muchu den e diskushonnan, pero mi ta kere ku e ta na altura di esei si. 833 persona a firma kaba ku Cru. Pa ki tempu por verwagt ku Hummel a cuminsa sali eriba anto cu operacion ta cu ta costa no normalisa completamente pero a lo menos cu tin un alivio. No, esey si mi tin cu debe bo e contesta ey specificamente pa mi mas lie posibel, locual nos por cuminsa verwagt mi ta kere den e prome fase ta cu lo ta bay tin mantencionnan grandi cu mester wordo haci riba diferente planta, manera Clash mes a bisa mi, señor Clash anto, Ku p'e promé ke start kualke planta e mester tin sigur ku e ta safe i tambe ku e planta bo bisa ta up to par pa por keda drai tambe pasobra naturalmente un planta ku start i bolbe bolbe kai esei ta afektá produkshon. I ta p'esei mi ta kere den e promé fase nos lo mira trabou di mantenshonnan pendiente ku mester wòrdu hasi, trainingnan, un di e partinan ku nan ke start up mas lie posibel tambe ta e bedrijfsschool pa asina ei por train. Mi ta spera, awor mi ta papia pa mi mes, lokual mi a mira na Alemania ku sigur tabata hopi inspirante ta e programa ku nan tin einan di internship kaminda Hóbennan ku kaba skol ta traha tres aña largu. Hopi di nan ta keda traha pa e refineria, pero otronan ta buska otro kaminda di traha, pero ta un un no ta un stage, pero ta mas bien un internship kaminda nan ta wòrdu empleá tambe pa un periodo mas largu. Ta algu ku kisas por introdusí. Esakinan nos por mira promé. I a base di e. E onderzoek ku ta kabando aki, e due diligence, mi ta kere ora e startup plan ta kla, e ora Clash lo por kuminsá, òf sea Clash òf RDK, PMO team, por kuminsá duna un indikashon na ki momento nos por verwacht kua planta ta online. Danki. E siguiente pregunta ta pa señor Sulvaran. Señor Prome Minister, mi ta kier haña un tiki aklarashon riba e kombersashonnan ku e haven di Rotterdam. Kon leu e kombersashon ta bai? Pasobra nan kier a kumpra 20%. Mi sa ku esei ta bai dor, pasobra ta un hecho si ku nan ta importá 2.2 biyon euro na kokaina. Awor mi no sa pa aña ku nan ta e haf importador di kokaina mas grandi ku tin na Europa. Ki boso a papia riba compliance riba esei? Ki protekshon nos ta haña den kuadro di esei? Pasobra nan mes no por solushoná e problema ei. Bon, mi sa ku ta haf di Rotterdam ta importá e kokaina, esei ta un issue. Mi por bisa den un kombersashon ku mi ta tin ku alkalde Aboutaleb, nos a toka esei, ounke el a bai mas profundo ku esaki ku minister di Hustisia, Quincy Girigorie. Ta un realidat, compliance, standaardnan di operashon, normanan di medio ambiente ta kosnan ku nos tambe lo ke instituí akinan, pero pa lokual ta e disponibilidat òf e interes di Haf di Rotterdam i pa nos dal algun stap bèk, ta mi mes komo minister di Desaroyo Ekonómiko a aserká Haf di Rotterdam pa wak si nos por drenta Por bisa un relashon stratégiko pa nos realisá algun meta pasobra ora nos wak e kolaborashon aki nos tin ku wak e kontenido den sentido ku nos por leverage riba nan brand, ke men di un brand internashonal atrobe ku mi a menshoná ku por ehèmpel Panama ta mira Haf di Rotterdam komo nan modelo, nan role model, pero tambe e ta grandi den nètwèrknan internashonal di haf te ku na Asia, Korea pa mi nombra unu. Esei ta un. E otro ta konosementu. Ke men di tur konosementu, tur ekspertisio ku Haf di Rotterdam tin na su disponibilidat, sea e mes òf kompanianan ku ta operá den haf, esei lo por bin na nos disposishon pa nos desaroyá nos hafnan, ke men di Schottegat, Bullenbaai pa mi menshoná dos. Naturalmente, ora ta papia di posibel invershon, por ta tin kapital òf akseso na kapital tambe asosiá ku esaki. E detayesnan kiko i ki forma e partnership aki por tuma, ainda mi no por divulgá. Klaro esaki ta un trayekto ku ta kai bou di meo tambe, mirando ku CPA ta kai bou di Minister McWilliam, pero tin un komitiva, un Un komishon di eksperto ku ta yudando nos traha riba e kuadronan di negosiashon. I men no tin niun negosiashon ku a tuma lugá na Rotterdam durante nos bishita. Nos a papia en breve ku CEO Allard Castelein riba esaki i en todo kaso nos a komprometé pa nos wak si promé ku fin, a bisa den e promé mitar di e aña aki, Nos por yega na un kuadro di palabrashon pa nos sa si ta algu ku ta un posibilidat si òf no. I, bon, e karta ku nos a risibí di Haf di Rotterdam ku a start e proseso aki nan indiká ku nan ta interesá pa inbertí te ku 20% den CPA spesífikamente. I mi ta enfatisá te ku, nos tin ku wak ainda ta kon nos ta bai dal e stapnan ei, pero mi ta kere ta bon si pa nos realisá kiko ta e potensial ora bo ta traha ku un gigante manera Haf di Rotterdam i atrobe menshonando ku e ta den Reino. Si mi ta kòrda ora mi tabata Minister di Desaroyo Ekonómiko ku e delegashon tabata akinan riba nan fact finding mission ku mi a puntra nan, Bon, kon bin boso a bin wak Kòrsou tòg despues ku mi a pidi? Enton nan a bisa, Bon, na promé lugá nan ta mira ku region tin potensial, nan ta mira ku lo tin Tòg un posibilidat pa nan atraktivo ku si tin un partner den e region pa traha, por ehèmpel riba desaroyonan na Brasil, na Colombia, na Panama i otronan, Repúblika Dominikana, ku bo tin un partner ku ya a traha hopi aña kaba ku Haf di Rotterdam. Pero un di e representantenan a bisa, Bon, nos ta parti di Reino, ke men si risibí un invitashon di Kòrsou nos mester bini. Ke men ta kosnan ku nos por probechá di dje, natural, nos tin ku tuma e desishonnan i drenta e akuerdonan ku ta kombiní nos pais na promé lugá, pero nos no ta asina leu ainda. Ke men ta muchu prematuro pa bisa ku nan ta bai kumpra akshon mi. Sí, nos no tin niun deal, nos no a negoshá niun deal i tin un komishon awoki ku ta preparando senarionan pa gobièrnu. Kon a para ku Invest Curaçao, kon leu esnan kombersashon a bai, fondonan di CDI ta bai di Invest Curaçao, kon leu esei ta den kuadro di e 180 miyon di bo akuerdo di Invest Curaçao. Foral e 180 miyon nos ke sa konta ku. Bo, e 180 miyon ta e promé tranche, awor aki nos tin ku bai, bo bisa e ta e ta aprobá komo ku nos a kumpli ku e stipulashonnan i palabrashonnan ku ta tin den e promé fase, bo por bisa, di ehekushon di e Groeiakkoord. Nos ta tin nos ministerieel overleg akinan na Kòrsou i bo por bisa nos a kumbiní ku nos a kumpli, esei a wòrdu bo por bisa afirmá tambe Pa e voortgangscommissie, cu nos por bini na remarke di e 30 miyon aki y awor ki e peticionnan formal ta bay cana pa nos por dispone di e fondonan aki pa inverti den nos economia, nos desaroyo social y sector di enseñansa. Specificamente e parti di Invest Curaçao mi no ta al tanto di e ultimo desaroyonan. Mi sa cu a traha riba e fondo, bo bisa e fondo di garantia. A traha riba e kuadro di governance. Centrale Bank tambe ta bezig ta wak e parti di supervision, pero no tin sènnan ku a bai over den e fondo ei ainda. Men esei ta mas o menos e status, pero esei mi ta kere ku mi kolega di meo lo por duna mas detayes riba dje. Ok, nos ta sigui awor ku señora De Lima. Sí, bon tardi. Minister, awor ei un pregunta, un tiki aklaratorio p'e parti di señor Franklin Hazet, ora el a puntra e asuntu di loke gran ku falta Pa asina trahadónan di giro por kobra. Tin e parti di giro, minister sa kon leu ta kesei ku e sèn ei nan por hañ'el, pasobra si ku nan a pone pa nan hañ'el komo e lastu si ta den mei òf aprel algu asina. Kon leu ta kesaki pasobra si no haña esei nan no por paga kai pa ke Lokual trahadó. mi por bisa ta un bia mas mi ta konsiente ku sigur e depositonan ku Refineria Isla tin di giro Sigur lo a forma parti di e forma for di kua nan lo a kumpli ku nan trahadónan i entre otro benta di kombustibel etcetera manera nos a menshoná. E solushon pa giro naturalmente ta un solushon ku a bin ta traha último, bon basta di riba dje pero sigur mas intensivo último simannan, esei kolega Kana Gijsbertha A trek e trayekto ei huntu ku e komishon ku ta konsehá gobièrnu, Banko Sentral, Giro, APC, etc. Tin bo por bisa akuerdonan den grandos rasgos ku lo por kondusí na algu unu ku e depositohoudersnan, dus e klientenan por disponé di nan fondonan 100%. Den tempu, mi ta bisa esei aserka pasobra naturalmente si bo ta papia di un banko òf un posibel restart bou di un akshonista nobo manera un APC, lo bo no ke pa tur e fondonan sali di bia, ke men di ku e depositohoudersnan mas grandi posiblemente lo mester drenta palabrashonnan. Isla ta un di nan, pero komo ku Isla naturalmente lo tin ku disponé di e fondonan ei, nos por maginá nos kompletamente a korto plaso pa por kumpli ku e trabounan, nos lo mester wak un solushon spesífiko pa esei, no nos komo gobièrnu, pero bo por bisa e banko huntu ku su kliente, kisas otronan, pasobra bo no por diskriminá bou di klientenan. E mester ta un solushon pa tur. Pues loke nos ke logra ta, unu, ku e banko ta haña un perspektiva i tin un manera pa tin un banko sólido ta sali for di e situashon ku e ta awoki. Tur kliente lo disponé di nan i por disponé, laga bisa, di nan depósitonan i tambe pasobra naturalmente tin algun relashon di debe ku bo por bisa entre otro Banko Sentral ku a finansiá e banko Giro. Nos mester wak solushonnan pa esei naturalmente ku ta pisa lo ménos posibel tambe riba e presupuesto di gobièrnu. Ku e ta basta kompliká i ta p'esei apesar ku pa último simannan ya kaba ta tin un skèts riba mesa di kiko e solushon aki den su totalidat por konsistí di dje, mi ta kere ku minister siman pasá a duna basta informashon den Staten tambe riba esaki. Mester sòru pa e ta sólido i ku nos a wak tur e e ángulonan na e solushon aki. Una bes tin un desishon, mi ta kere ku einan lo nos por duna mas klaridat riba e parti di Refineria Isla. Lokual si mi por bisa ta ku e tin nos atenshon sigur mirando e importansha pa e abilidat pa Isla por kumpli ku nan eks empleadonan. Pero e ta kanando bon awor aki pasobra nos a komprondé ku e asuntu pa loke ta un di e plannan ta pa e asuntu di APC, ku esei a pega un poko. No, e ta kanando bon. Atrobe ta tin basta kombersashonnan tuma lugá último simannan i bo bisa awor aki ta den fine tuning di e palabrashonnan entre tur e partidonan i tambe di parti di gobièrnu ta kiko gobièrnu su Aporte ta bai ta den esaki i pa esei tambe mester e konsehonan nesesario. Pues en todo kaso i mi a kombersá naturalmente ku mi kolega riba esaki, e konfirmashon ta ku e ta bayendo den bon direkshon pero e siman aki mi mes lo haña un update tambe huntu ku mi koleganan. Awor, mi siguiente pregunta ta relaciona cu e loke cu ta negociando awor aki cu Clash. A yega na cierto acuerdonan caba cu Clash, manera ta conoci. Pero mirando otro bes asina tanto discusion, mi ta kere minister sa caba gruponan cu ta planeando accionnan, etcetera. Y mirando esaki, papiando sigur p'e parti di por ta transparencia, mas claridad riba kico ta bezig ta negosha cu Clash, contratonan cu hasta den parlamento nan no tin bista riba dje, cu no sa cu a ta yega un momento cu bo ta pensa cu ta andando den secrecia of por ta no tin e transparencia cu ta pensa ey cu tin, dicon no por duna mas transparencia, mas claridad riba kico tin, principalmente atrobe si nos Atrobe ami no ta bezig defende niun otro partidonan, pero bo ta haña por ehempel temporada ku tabata bezig ku Guangdong Zhengrong, nos tabata kana mei ku henter e proseso, bo tabata sa kiko ta bezig kuné, kiko nan tabata hasiendo segun nan loke nan ta mustra nos anto. Anto prinsipalmente e parti di trahadó, pasobra awor e ke duna e trahadónan seis luna di tempu, seis luna di kontrakt, awor despues di seis luna kiko awor? Wat nu? Bon, Awor basta kuantu ta pregunta keda den kuantu. un. Wak, e komparashon ku Guangdong Zhengrong, promé lugar tin un akuerdo i tin un kontrakt firmá ku Clash. Entre RDK ku e kompania Clash establesé akinan na Kòrsou i esei naturalmente ta un kontrato entre dos kompania privá. GZI, Guangdong Zhengrong no a yega asina leu. Ta tin heads of agreement firmá ku gobièrnu kaminda ta kuadronan ku a duna Riba kua ta bai negoshá, esaki ta un negosiashon ku a konkluí i ku tin ku bai close ainda. Ke men di tin stipulashonnan den e kontrato ei ku mester kumpli kuné ainda promé ku e kontrato ei ku a firma, ku ta binding, e ta bindend, pero n'e momento di closing bo por bisa e ta e ta in effect, e ta efektivo i e traspaso a tuma lugá. I den e temporada ei, naturalmente tin non-disclosuresnan ku ta aplikabel ainda, lokual si nos por bisa ta ku RDK lo bai sigui duna mas informashon, bo bisa den e simannan aki riba tur e inkietutnan, preguntanan ku tin den komunidat etcetera, lo sigui informá trahadónan etcetera i atrobe tur Momento ta momentonan di evaluashon i eseinan naturalmente e tim di RDK ta wak kon mas mihó nan por fasilitá nos komunidat ku tur informashon ku por duna, pasobra en bèrdat lokual mi a pidi nan ta pa tin un proseso transparente. Pero mester kumpli si ku palabrashonnan ku tin ku e partido aki ku Clash. Ku tin diskushon, ku tin pregunta, klaro. Mi ke men di nos ta un komunidat krítiko, nos komo gobièrnu tambe ke mira Un demokrasia bibu kaminda siudadanonan por ta krítiko i ta partisipá, pero lokual mi ta pidi si ta ku nos ta akuerdo òf no de akuerdo. Ban hasi e akuerdo aki un éksito. Ban hasi lokual a negoshá un éksito pa Kòrsou, pa trahadónan, pa otro kompanianan ku ta dependé di refineria, pa invershon en general, pasobra E señal ku nos a manda ku e firmamentu di e akuerdo aki, e manera profeshonal ku a atendé ku un invershonista internashonal, ta manda señal rònt mundu i un bia mas manera mi a yega i bisa na otro okashonnan ta mustra ku we are open for business. Meskos ku mi a hasi di a firma E kontrato ku Damen, Damen ta open for business, Damen a pone ku mas kompania ku bo bisa ta relashoná ku Damen a bin establesé na Kòrsou, mesun potensial nos tin akinan. I klaro, nos mester keda skèrpi, e krítikonan tambe ta tene nos skèrpi, sigur informashonnan bo por bisa ku ta input konstruktivo, esei nos ta tene kuenta kuné. I mi ta bisa aserka tambe, no laga e éksito ta den man di Clash so. Ban nos tur sòru pa e éksito di Clash ta un éksito pa Kòrsou. Anto esei ta un yamada tambe sigur na trahadónan awor aki di cru, esnanan di Refineria Isla ku ta trahando riba e winding down, tur huntu ban pone man otro pa e transishon aki keda kla mas lep posibel i tambe pa e metanan ku nos a pone, su bia mas, e meta no ta benta. Benta ta e manera pa a yega na e transishon ku un operador nobo. E meta ta pa nos tin kresementu ekonómiko, pa nos tin eksportashon, pa nos tin produkshon i pa nos tin empleo i pa nos tin un trankilidat den e pais aki atrobe i ku e kontrato ku a firma ei nos tin e instrumento den nos man. Mirando e tempu, por favor, un último pregunta, meneer Sulvaran. Esaki ta djis un punto aklaratorio. Prome Minister a menshoná haf di Kòrsou, CPA, tereno, RDK. Pa kasualidat den e akuerdo di kresementu tin unu di e artíkulonan ta bisa ku Hulanda i Kòrsou a kombiní ku ta bini un kompania pa desaroyá tereno. E tin relashon ku e artíkulo ei spesífiko rònt di nos haf ku huntu ku Hulanda ta bai desaroyá E terenonan, Sí, e tin. Spesífikamente e tin di haber ku e akuerdo ei, e parti ku bo a menshoná? No ku e tin di haber ku e akuerdo, pero e intenshon pa bini ku un asina yama grond en vastgoedbedrijf, kaminda bo tin un un organisashon, un instituto si bo ke me asina ei, muchu mas efektivo, kaminda bo ta pone tur bo terenonan di pais, tur bo bienesnan, mobilario, ke men di edifisionan etcetera, pa asina ei un, bo tin nan inventarisá, dos, nan ta riba nan balans, nos balans, na un manera bo bisa mas prominente, mas transparente, i tambe ku bo tin un organisashon profeshonal ku ta sòru pa nos saka lo máksimo for di esaki, pa lokual ta kresementu ekonómiko, atrakshon di aktividatnan, etcetera. Mi ta kere esei ta duidelijk. Ta trahando huntu ku Hulanda i bou di minister di VVRP tin un persona ku ta trèk henter e trayekto aki, pero pa kontestá bo pregunta, mirando ku nos a realisá den workshopnan ku a tene ku un di nos desafionan ta ku un, bo no tin vlekkenplan pa desaroyá por ehèmpel Bullenbaai, ku awor aki ta den preparashon. Bo tin terenonan di haf ku ta kai bou di diferente entidat i den pasado mi a mira oportunidatnan ku nos a pèrdè pasobra e invershonista aki no ta sa unda e tin ku bai, ke mester ta na gobièrnu, ke mester ta na RDK, ke mester ta na CPA, el a bai otro pais. Ku nos mester en todo kaso den e fase aki wak kon pa bai traha huntu i bo bisa e trayekto ku ta kanando ku e grondbedrijf tambe ta parti di e proseso pa wak al final kiko ta e mihó manera mas efektivo pa nos anda ku desaroyo di haf. Ke men e por bin kai bou di grondbedrijf òf e por bin kai bou di CPA òf e por bin kai bou di un otro Instansha, pero en todo caso e trayectonan ei ta canando conhunto y paralelo pa asina ei nos yega na un mihó modelo di operacion pa locual ta desaroyo economico den nos hafnan. Nan tin di haber cu otro? Sí, corecto. Ok, masha danki pa boso preguntanan. Segun mi Prome Minister mas o menos a duna un ultimo palabra caba, pero toch mi ke check un rato si toch tin algo pa Kompartí ku nos finalmente. Bon, ya ku nos ta tòg den e temporada di karnaval, mi kier a felisitá tòg pueblo di Kòrsou ku tur e preparashonnan. Nos a mira e, bo bisa, entusiasmo ya kaba ku ta tin, por ehèmpel, siman pasá ku nos embahadornan di karnaval hubenil, nos hóbennan. Tin mas na kaminda, pero tambe naturalmente nos ta selebrando sinkuenta aña di tumba. Mi no por tabata presente ayera, pero tòg mi kier a felisitá, bon, e ta di mi generashon. Cuco, ku tin aki ba record di partisipashon den nos nos Festival di Tumba, ku a haña pa esei tambe un rekonosementu spesial. Cuco Cruz. Pabien tur partisipante, éksito tambe, ban selebrá nos karnaval manera semper nos hasi ku entusiasmo, den unidat, pero naturalmente na un manera responsabel i safe pa un i tur por gosa di dje na un manera trankil i na un manera ehemplar. So un bia mas nos karnaval ta nos fiesta di nos pueblo, pero tambe bista di mundu ta riba nos, ban hasi el e mas grandi pa asina ei otro aña tambe e por ta mas grandi tambe ku bishitantenan ku ta bini. Bia mas, felis karnaval. Danki Prome Minister Rhuggenaath. Danki tambe pa boso presensia, danki na komunidat pa sintonisá ku nos i pasa un felis dia.